vaikselt hakkame tipu poole jõudma, näete. Tipu on veel mõned meetrid või õigemini 1,2 kilometrit. Siit tuleb tossu ka juba maa, sest et pole nii sama, et aktiivne vulkaan. Vaadake, teide tipu kraater. Vihm või auru tuleb siit. See on siis vulkaan. Ikkagi aktiivne. Nüüd kui tossa korralik päev jais on üleval, näete natukene veel ja siis on päris tipus. Nii, teide tipp, 3718 meetrit. Tehtud, järjekordselt. Igal pool on jää, aga minul on täiesti soojas. See on nagu radiaator, täiesti. Oi, näete, okei, see kaamera läheb ka täitsa uduseks. Et täiesti tuline õhk tuleb siit. Et kes tahab seda proovida, peab ikka teide tipus ära käima. Näete, kuidas kõik aurab. Et elus see vulkaan elab.